Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam hari Jumaat. Di sini saya ingin menyambung kisah yang saya ceritakan 2 minggu yang lalu kalau tak silap, berkenaan tentang Ashabul Kahfi sebenarnya. Jadi kita sambung kisah tu apabila 6 orang penasihat Raja Dikianus ini telah keluar daripada kota tersebut dan mereka telah merentas beberapa sungai dan juga hutan. Akhirnya mereka telah bertemu dengan seorang penggembala kambing. Lalu si penggembala kambing mengatakan kepada pemuda-pemuda ini, aku melihat wajah kalian ini bukanlah orang yang biasa-biasa, mesti orang yang ada pangkat dan juga jawatan. Maka Tamlika mengatakan kepada si penggembala kambing, benar, memang kami adalah penasihat-penasihat Raja Dikianus. Sebenarnya kami keluar lari daripada kota tersebut kerana Raja Dikianus mahu kami menyembah dia sebagai Tuhan. Kami tidak mau melakukan perkara tersebut kerana kami percaya bahawasanya dalam alam semesta ni pasti ada Tuhannya, pasti ada penciptanya, kata Tamlika. Maka kata si Tamlika lagi, kami kena mencari tempat untuk kami berlindung kerana kami sedang diburu dan kalau kami dijumpai kami akan dibunuh, kata Tamlika. Maka si penggembala kambing mengatakan, kalau begitulah kata-kata tuan, saya hantar dahulu kambing-kambing ini kepada tuannya, maka saya akan kembali di sini dan kita akan mencari tempat persembunyian. Dan kemudian si penggembala kambing datanglah sana balik ke tempat mereka bertemu itu, dan dibawalah mereka ini pergi di sebuah pergunungan ataupun bukit, dan di situ terdapat ada sebuah gua. Dan diceritakan sebelum mereka masuk di dalam gua tersebut, mereka sempat mandi manda sebab depan gua tu ada air terjun kan. Jadi di situlah mereka mandi manda, kemudian akhirnya diorang masuk di dalam gua dan berehat, baring sana baring sini, pusing sana pusing sini, akhirnya mereka tertidur. Lalu tak berapa lama kemudian mereka bangun daripada tidur. Maka mereka berasa lapar dan di antara mereka mengatakan, siapakah di antara kita ini yang sanggup keluar untuk mencari makanan? Maka Tamlika mengatakan, memandangkan saya adalah ketua rombongan, biarlah saya yang keluar untuk mencari makanan, kata Tamlika. Dengan berbekalkan wang 3 dirham ketika itu, umpamanya 3 dirham lah, sebab Tamlika sebelum diorang keluar daripada itu kota, mereka sempat menjual buah kurma kan. Jadi setelah itu Tamlika dia pun pergilah dekat kota tersebut. Setelah berjalan begitu jauh, kembali di tempat asalnya, dan dia melihat gerbang-gerbang yang ada pada istana tersebut berbeza, tidak sama seperti kemarin, dan dia melihat suasana pun berbeza. Dan apabila Tamlika pergi ke gerai yang menjual roti, dan Tamlika telah membayar duit sebanyak 3 dirham, maka si penjual roti mengatakan, wahai tuan, duit yang tuan bayar ini bukan lagi duit sekarang, duit yang tuan bayar ini adalah duit yang sudah 300 tahun yang lalu, kata si penjual roti. Maka Tamlika mengatakan, mana mungkin, sedangkan duit ini baru saja kemarin saya dapat hasil daripada saya menjual kurma. Tidak tuan, kata tu penjual roti, ini duit sudah lama. Kalau tuan tidak percaya, saya bawa tuan pergi menghadap dengan Sultan Abdul Rahman. Kerana dia cakap, kalau Sultan tahu siapa yang masih ada memiliki duit-duit kuno ini, maka baginda akan menggantikannya dengan wang sebanyak 5%. Begitulah. Maka Tamlika pun mau juga menghadap dengan Sultan yang memerintah ketika itu. Dan apabila dia melihat dalam istana, raja yang memerintah bukan lagi Raja Dikianus, Tamlika berasa keheranan. Kerana apa? Raja yang memerintah bukan lagi Raja Dikianus. Kemudian
Raja Abdurrahman mengatakan kepada Tamlika, "Wahai pemuda, siapakah kamu?" Maka Tamlika mengatakan, "Saya adalah pegawai kerajaan yang pernah bekerja di dalam istana ini," kata Tamlika. Kata Raja Abdurrahman, "Ketika itu siapa yang memerintah?" Ketika itu yang memerintah kerajaan ini adalah Raja Dicyanus. "Oh, begitu," kata raja. "Kalau begitu, Raja Dicyanus ini adalah raja yang zalim," dijawab, kata Sultan Abdurrahman. "Dan beliau telah memerintah 300 tahun yang lalu sebelum kami dijawab mengambil kerajaan ini." Tamlika begitu kehairanan. Kata Tamlika, "Mana mungkin, sedangkan baru saja kemarin saya keluar daripada ini istana." Kan? Ini bukan cerita 300 tahun, kata Tamlika. "Kalau kamu tidak percaya," kata Tamlika, "tolong bawa saya pergi dekat tempat kediaman saya." Maka Sultan Abdurrahman pun mengarahkan tentera-tentera agar mengiringi Tamlika untuk pergi di rumah tersebut, yang kata Tamlika disitulah dia tinggal. Dan apabila sampai di rumah tersebut, maka keluarlah seorang wanita tua, dan perempuan ini bertanya dengan ini bala tentera, "Apakah hajat gerangan kamu semua datang ke sini?" kata wanita tua tersebut. Maka kata tentera, "Kami datang di sini sebab kami mengiringi satu orang lelaki ini. Dia mengatakan di sinilah tempat dia tinggal. Jadi kami mau tahu adakah betul ataupun tidak kenyataan dia ini," kata bala tentera. Maka perempuan tua ini mengatakan kepada Tamlika, "Wahai pemuda," dia cakap, "siapakah kamu? Kan? Dan apa hajat kamu ke sini?" Maka Tamlika mengatakan, "Nama saya Tamlika, anak kepada putra Palestine. Kan? Dulu saya tinggal di sini." Maka wanita mengatakan, "Benarkah kamu Tamlika?" "Benar, sayalah Tamlika," dia cakap. Maka perempuan tua ini menangis dan dia merebahkan tubuh dia di depan Tamlika sambil dia mengatakan, "Benarlah apa yang dikatakan oleh Nabi Isa alaihissalam bahwasanya akan keluar," dia cakap, "pemuda-pemuda yang telah bersembunyi di dalam gua yang begitu terlalu lama. Dan benarlah janji Tuhan," dia cakap, kata perempuan tua ini. Kan, baru Tamlika tersedar, memang benarlah apa yang dikatakan oleh penjual roti, oleh Sultan Abdurrahman dan perempuan tua ini. Sebenarnya perempuan tua itu adalah keturunan daripada Tamlika sebenarnya, dan itulah nenek moyang dia. Dan setelah mendapat berita ini, maka bala tentera telah menyampaikan berita kepada Sultan Abdurrahman bahwasanya Tamlika ini memang adalah manusia yang telah disebut di dalam kitab Injil, bahwasanya mereka ini akan bangkit 300 tahun kemudian. Lalu Raja Abdurrahman telah memerintahkan bala tenteranya agar mengiringi Tamlika untuk pergi ke bukit tersebut. Jadi ada yang mengatakan bukit itu adalah di kawasan Itali ataupun Perancis, saya kurang pasti, tapi yang penting nama itu tempat di Bukit Nablus dalam gua kota Ephesus. Ada yang mengatakan di situ. Dan setelah itu maka Raja Abdurrahman bersama bala tenteranya telah mengiringi Tamlika untuk pergi ke gua tersebut. Dan apabila sampai dekat kawasan gua tersebut, di bawah gua tersebut, maka Tamlika mengatakan pada bala tentera, "Wahai bala tentera, kamu tidak perlu ikut naik di atas bukit. Kan, biar saya seorang yang naik. Nanti saya punya kawan-kawan terkejut. Nanti mereka fikir saya ini dikejar oleh bala tentera Raja Dicyanus. Berarti saya minta kamu stay di bawah saja, nanti kami akan turun." Maka apabila Tamlika sampai di dalam gua dan dia bertemu dengan sahabat-sahabat dia, dan mereka berbicara, "Wahai Tamlika, bagaimanakah perjalananmu hari ini?" Maka Tamlika mengatakan, "Adapun perkara ini sangat pelik," kata Tamlika. "Wahai sahabat-sahabatku, kalian ingin tahukah? Sebenarnya kita sudah tidur di sini sudah 300 tahun yang lalu.
kata Tamlika. Maka sahabat-sahabat yang mengatakan, wahai Tamlika, dia jaga, benarkah kita telah tidur sini selama 300 tahun? Tamlika mengatakan benar. Sekarang ini di bawah bukit ini ada Raja Abdurrahman dan juga bala tenteranya. Mereka mau menemui kita, kan? Dia minta kita jumpa dengan mereka dan melihat kamu sekalian, kata Tamlika. Maka sahabat-sahabat ini, Ashabul Kahfi, mengatakan, wahai Tamlika, sesungguhnya kita sudah melihat kebesaran Tuhan yang telah menyelamatkan diri kita, menyelamatkan apabila orang iman kita, pendirian kita, akidah kita. Dan Tuhan telah menampakkan kekuasaan Dia dan Dia telah menidurkan kita selama 300 tahun. Betapanya hebatnya Tuhan yang menciptakan kita, kata sahabat-sahabat Ashabul Kahfi ini. Dan mereka mengatakan, wahai Tamlika, tidak perlulah kita turun ke bawah, nanti mereka akan menyembah kita atau nanti mereka akan mengkultuskan kita, menganggap kita sebagai dewa dan sebagainya, kata ni Ashabul Kahfi. Dan kita minta kepada Tuhan, yakni Allah, agar ditutupkan pintu gua ini dan kita minta agar Tuhan mematikan kita, maksudnya mengambil nyawa kita, dan biar tiada orang lain yang tahu tentang kita, kata itu sahabat-sahabat Ashabul Kahfi. Jadi disitulah peristiwa Ashabul Kahfi sebenarnya yang Allah rahsiakan. Dan kita cuma boleh ambil pengajaran di sebalik kisah Ashabul Kahfi sebenarnya. Apakah yang message yang ingin disampaikan di sini, yaitu Maha Suci Allah yang telah menyelamatkan hamba-hambanya. Kan, apabila hambanya menyelamatkan iman mereka, maka Allah SWT juga menyelamatkan juga keadaan mereka. Kan, Maha Suci Allah yang telah menidurkan hambanya selama 309 tahun. Itu yang dikatakan oleh sebagian ulama. Bayangkan, begitu lama, 309 tahun. Kan, di sini Allah mau bagi tahu, ya, Dia mau terangkan kepada kita bahwasanya Dia yang Maha Kuasa. Kan, Dia boleh melakukan apa sahaja. Kan, itulah kuasanya Allah Ta'ala. Jadi itulah diantara tentang Ashabul Kahfi. Mereka adalah penasihat-penasihat yang begitu cerdik, begitu pintar, kan, berkebolehan, bijak pandai. Mereka adalah penasihat-penasihat Raja Dikainus yang ketika itu seorang raja yang pada mulanya yang baik, tetapi dia diuji. Akhirnya dia coba mengaku dirinya sebagai Tuhan. Dan dengan kebijaksanaan mereka itu, mereka tidaklah menurut hawa nafsu mereka untuk membenarkan suatu perkara yang salah. Maka itulah tentang peristiwa Ashabul Kahfi. Dan kita sebagai umat Islam perlu beriman dan percaya dengan kisah ini. Dan kalau kita tengok bagi sahabat-sahabat kita yang beragama Kristian, dalam kitab Injil juga ada menyebutkan tentang kisah Ashabul Kahfi ini yang dipanggil The Seven Sleepers. Maksud dia 7 orang pemuda yang tidur. Sekian, Assalamualaikum.